No, se non cazzo non si vede però quando fai video Tutti su Facebook mi metto io Non ce n'è problema Il video Oh, chi ti piace di questura Questura, vai, vai Io ti piace di Facebook mi metto io Che veloce, Nico E se va Il se n'è problema Che metto io? Vai! Vai Simo! Un'intervista! Il fuori fuori, vai e metto su Facebook, vai! Vai, bravo! Vai, bravo! Anni ballando, ballando Veli ancora la visione! Danza la fame al mondo Un gran volando Non siamo sempre più soli Sì, non è più Vai, bravo! Vai, bravo! Anni di loro, diventare più soli Anni di loro, diventare più soli E con sempre più soli In un giorno Oh, poi ti avete su Facebook E' cazzo il tuo è? Si muoè, si muoè Ci muoè Ci muoè Ci muoè Mi hanno fatto Forza Ma me lo so Ma parla Ma che fai? Ahahah Faccio il suo e pace dell'acconti E' un padre Fali i video, fai i video C'è uno il video facendo O E' un padre E' un padre io faccio tutto ciò eh come Calvino Forza Gemma Forza Gemma Forza Gemma appicciola Mario appicciola Mario come ti piace dai ragazzi tutti su Facebook poi già mi ha lasciato le scarpe ahahahahah guarda è salciata vai a piove o sputa? Piove è scappato è scappato sei che quasi questa nuova cosa alla prima alla prima alla prima alla prima dai veloce bravo sputa alla prima bravo pazzo cotto e mangiato cotto e mangiato guarda cutta riprenditi dai ragazzo di capodanno mi sembra abbastanza normale siamo ecco che la vado aia E' sordo E' sordo E' sordo Ragazzi non mi rompete le lastre qualche pazzo Se mi fanno sentire che è sordo Ma forza Dio metti su Facebook Guarda che sono cazzituoli Ciao Pizzellino Mi chiamano c'è un modello Facebook Io ti mando su Facebook Poi sono cazzituoli Ciao sei del Gatto sei Si lascia la spazzatura? Si lascia la spazzatura? Oh guarda a difendere la pazza Si Oh ciuzzone Posso rizzarvi Per far l'amore già fuori Ti amo davvero Ti amo lo giuro Ti amo ti amo